MLA Doctor Numal Momin aphan KSA pen ning kangsamse chepaklangpon. Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat akar-inai pulote Indian Constitution along ketokdak Article 244A henlo. Article 244A mate Hemprek aphan kachesong non aningkan 40 plengtanglo. Lapen Hemprek amen pen Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat penang an atum ke ahem arit kevir pen chenglok apran kedam nang sitame dolo. Bonta MLA Doctor Numal Momin Article 244A pen anpar more power ajakong si kethe lapen keme pu alamthe kaningje aputhak Karbi Student Association KSA atum ning kangsamse alamthe chepaklangpon. Pini Paipai achiklo niphai 4 chiklo nerkep 2025 urmi arni Karbi Anglong Diphu arongsopi Sirvomu akumlin athengno No Autonomous State, No Rest pu slogan mate hang taram pen MLA Doctor Numal Momin go back pura ning kangsamse alamthe chepaklangpon. Anparta kevangjilang arni Article 244A aputhak jongsi amo kevangve alam ningjethu pulote Karbi Lo Charli Asong sodak pen kachesongponji pusi pherangke athengno lamthe chepaklangpon. Go back, go back. Murdabad, murdabad, murdabad. Numal Momin go back. Go back, go back. Numal Momin murdabad. Murdabad, murdabad. KSA long live. Long live, long live. KSA long live. Long live, long live. Karbi Anglong long live. Long live, long live. Karbi Student Unity long live. Long live, long live. KSA long live. Long live, long live. Numal Momin akthu. Akthu, akthu. Numal Momin akthu. Akthu, akthu. Numal Momin go back. Go back, go back. Numal Momin murdabad. Murdabad, murdabad. KSA long live. Long live, long live. KSA long live. Long live, long live. KSA long live. Long live, long live. Karbi Student Unity long live. Long live, long live. Karbi Student Unity long live. Long live, long live. No Autonomous State. No rest. No Autonomous State. No rest. Hemprek longle tik. Itum sangse. Hemprek longle tik. Itum sangse. Numal Momin go back. Go back, go back. Numal Momin go back. Go back, go back. Numal Momin akthu. Akthu, akthu. Numal Momin akthu. Akthu, akthu. No Autonomous State. No rest. No Autonomous State. No rest. Diphu চহৰত আমাৰ কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থা ডিফু ডিষ্ট্ৰিক্ট কমিটিৰ ফালৰ পৰা এটা প্ৰটেষ্ট হিচাপত, এটা প্ৰেছ মিট হিচাপত আমি ডক্টৰ নুমল মমিনক, তেখেতক জনাব বিচাৰিছোঁ যে যোৱাকালি সি এটা anti tribal statement দিছিলে যে কৈছিলে কাৰ্বি আংলং ৰাইজৰ কাৰণে, ৰাইজবাসীৰ কাৰণে যিকোনো দিবলৈ আছে অসম চৰকাৰ, হিমন্ত বিশ্ব চৰকাৰ দিয়া হ'ল। এতিয়া যিমান পাইছে সেইটো আৰ্টিকল 244A সেই ওপৰত পাইছে, বেছিকৈ পাইছে বুলি সি এটা ষ্টেটমেণ্ট দিছে। কিন্তু সি এনেকা দিয়া ক'ত পৰা ইমান সাহস পালে যে আৰ্টিকল 244A ইমান ডাঙৰ কথা, এই আৰ্টিকল 244A কাৰণে আমি কাৰ্বি আংলং ৰাইজে কিমান প্ৰাণ গৈছে, সেইটো কাৰণে আমি কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ পৰা এটাকৈ স্পষ্ট হৈহে জনাব বিচাৰিছোঁ যে অহা কালত, অহা দিনত সি এনেকা যদি কৰে, তেতিয়াহ'লে কাৰ্বি আংলঙত এটা ডাঙৰ ছাত্ৰ সন্থাৰ পৰা এটা আন্দোলন থাকিব। Sikot pen media korte atum apor ateng pen nangchetongdun thek apot, nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen alanglitum ha kiro piparpiklo, jasemet pet labangso asai abangke la-an susi prekjek si nelitum dengpon thu nangkok-i apotlo, sitame kaprek kaprek adim sitame kedengponji aphan kachesik dolang, lake mo apor angdeng si ilitum thekpon longpo, lasi jasemet pet isi pen jongsi langdam pulo tangte lake ning keduk pusi ilitum jongpon nangkokpo, Karbi arat atum aphan mate Karbi akhei atum aphan Karbi puchot kalilo. Ladak West, East lapen Dima Hasao alangtum ilitum a-Karbi mate ilitum ladak district kethom along kedo akhei so pusi pu nangkokpo, alanglitum ilitum akar-i ha arjak dingklui pen pini arni an sitame labangso aphan ilitum sangsepin pen patikup kepin pen nangchesongbom vangbomlo sitame non het jong ilitum isi statement thekpon longlo, labangke Bokajan LAC a-MLA mate Doctor Numal Momin pen kaningjepon patumi isi a-meeting along mate mass joining along ne pini isi kaningje pon do. Karbi Anglong abang ke Chief Minister si kipu pu alam si alangli kaningje pon do, Karbi Anglong along abang ke Autonomous State kelong athek an aso thuthelo. Mate Autonomous State pen ta double lo pusi alangli kejong pon. Lasi halabangso adim along pulo tangte ilitum kachini nangji abang ke Doctor Numal Momin ke lake anti tribal pusi ilitum matha pon nangkokpo. Anti tribal pulo tangte lake ilitum alangphan tribal pu abang ke ilitum parlo pon un-edetpo. Athe ajak dingklui pen sitame alangli labangso Article 244A along abang ke nangchedondunde pusi alangli amethang a-statement along jongsi itum langdam pulo tangte angthek abang chepaklangdaklo. Si Doctor Momin abang ke do, Numal Momin abang ke non le alangli lapuson kaningje chot lapu kali. Kedamtang MLA election ahut sitame labangso aphrang sitame Karbi Anglong asong, ladak song do, kaprek kaprek asong ja, kaprek kaprek asong atum do, halaso ahut sitame alangli kapinrem pon do. Lasonthotsi halaso ahut ta chelarji bon pusi penang an atum abang ke alangliphan apor kipi lapuson sitame itum thek pon longlo, sitame alangli kachelar abang ke itum thekdam longle. Non hejong sitame Karbi akhei atum aphan nanglangrok pusi lake matha pon nangkokpo. Karbi akhei atum aphan isi nanglangrok pusi matha pon nangkokpo. Lasi nelitum pen pini labangso asai kedeng pon abang ke lake non ke isi a-trailer chola. Labang ke isi a-trailer pusi matha pon nangkokpo. Jongsi kevangjilang arni sitame Momin abang, mate Numal Momin abang jongsi kaprek kaprek alam pen jongsi alangli lapuson si et pon bomlang, ningje pon bomlang, lason statement si pi pon bomlang pulo tangte kevangjilang arni abang ke Karbi Lo Charli Asong pen abang ke a-step prekjek halaso abang ke aduk jangplung mate ami suplong sitame nelitum deng pon nangkokpo. Athe pi apotlo ma pulo tangte pini labangso Article 244A amen pen Karbi arat atum achan kedam sitame dolo, non hejong ilitum thekdam longlo. Telangana state kipi ahut sitame ilitum karlitang Rahul Singnar sitame Article 244 amen pensi alanglitum pini arni apiso aso atum aphan kapajangre nanglo. Pulo tangte pini labangso alam batdet pensi Momin abang laso angdeng an kaningje pulo tangte lake nelitum ning dukpiklo lapen Karbi Lo Charli Asong ahin pen sitame alangliphan sodak pen pinrem ponlo, lasi non labang ke pamu pen neli ningje ponlo, trailer chola. Jongsi non kevangjilang arni ason statement si pi ponlang pulo tangte Momin aputhak abang ke nelitum kaprek step sitame deng pon thu nangkokpo. Lalo nanglitum aphan non amat kapachini pon alamthe abang ke.